Gudang do naso hinalamohon ni rohata masa dingoluta ala iko do mandok mulia te hita di saluhut nama sai ala totu kompor do hita manupat tu nadinggan do saluhut na pinatupani di bata di hita au saya manotong do mengalang ubat ganupari taida manginang nang pesongoniko semangat dui bate. Mari ikuti saya payuti majo manginang ahu sa sitong na au padita ramayana selama pagi mari kita aktivitas su marsuasuana doau di jolong di jabu dinas na nilehon ni di bata inganan nami jadi tumatsay ulido tehe bagak kasusuana ni molo di rohahon na te jadi tapi huti majum se na sumudi au molo manugut ni upaya hodo martangiang jala majaha atan ibata asa didongani iba ganupari ganutiki imanyan si ulahonota songon halak Kristen hita na manotong marhaposan to di bata jadi panuguti dong sipul ulaon martangiang pinuka masudiyaka itu jadi amanginang au pasien cuci darah doau nunga 10 tahun on maperdalan nami ganuk Selasa Jumat 2 hari seminggu dohot amatan na nilehon ni di bata gabi dongan nami saripe markareta do hamilao jalalas do rohaku pembacai di pergugui di bata dohani sahat di rumah sakit Pitensani di pematang siantar on ma ingananna jal on ma aktivitas nami ganuk cuci darah dang dia bedohono tu di bata ni dalanan ma bagasan roha untuk muliati on mama sinna diputar ma moderni bayi seliling 5 jam setiap Selasa doho Jumat mabolokon na karacun na subuhi be dibolokon ginjali ala dang berfungsi be ala nililing na modom maiba asa boy mardalan tiki daso binoto ala si patadang sabar iba olodo drop iba hacit si tutu si majujung niba naik tensi alai udang doaka minyak-minyak naikon ni siapun adong minyak kayu putih mediketik minyak telon cap kapak dok lan na asim tahe asa boy gabe ubat ti iba rodo dokter manopot tami jalak kaperawat petung macai burjudo menyemangati kami mulai atema jadi nang pesongoni beraktivitas doao olodo mulak hadim manang mulak cuci marsuasuana nau ima patorehon naking suasuana na di jolong di jabu dinasi mulai atema di Tuhan margo godo piba jala semangat do iba mangulahoni ala ido terapi niba on mainganan hami makobasi di KPI jemaat kus bombongan kuarna jadi makubasi doao songon na somal songon akana sehat mulai ate manang pisipata olo drop alai pican dilehon di bata hagogoon niulahon ma itap ditolak di gogo niba mulai ate ma di Tuhan bui di beba makubasi tonga-tonga ni huriai jala radido saluhut na ko patu pahami di bagasan pangaradion di bagas jabu asa dinggan pakubasyon ida malas tirohaku jala semangat boy do pehulaon pakubasyon ni molya tema dito boy do pe marede iba mabuji pasangap kuar ni dibatai hut madok molyati suara nasi patamir alai ni upaya hodo pasahat datan di bata di bagasan uduk dohot marhabiaran tu di bata tanya ko kamu manginanga sa dinggan pasahat hatan ni batai suman tulong mamiluhan ni bata padimun huriana na dilehon ni bata tu hami songon pakubasi jadi boy do ni patupa ulaw na badia jala kanuk marsada-sada nilehon doroti i dohot anggori di bagasan na marhabiaran di bata angkiat ma boy pelayanan ni bapak kobasyon ni ba
gabi teladan, gabi tiruan, gabi penyemangat tu saluhut aka ruas ni di bata sa unang madele diganup aka na masa di parngulon. Ang giat masudi hita daputan haluaw na siyan di bata. Mula tema di Jesus Kristus ng mati jalahe mokop pita gabi daputan ita hanguluan haluaw sa liling niling. Mulak mambudi bagasan dami idaw hata na pinasahat na puso na sa mulak di bagasan dami jala na pasahaton ulaw na badibe hut mandok maliatim rampak barlas ni rohan manat ni ulaho ni margugudo iba maliatim di Tuhan ni bata na mga lehot partikian na lehet iba nang pepasin cuci darah iba nalay maliatim mabuido peniulahon jadi dihita sa loob na semangat mahita mangulahon sa loob na parmunota unak kita mandili hot mahita makapursi di bata medang adong naso tarpatupa di bata di bagasan parmunota kudang doakan na sumuit ang kendalihon di portibion termasuk kahibason ni dagita alay-lay ma nagugo ita mangulahon on ma partikian manguluhon partipolo ni tunga-tunga ni Uriay muli ati malituhan rap do takasitua ganup Selasa do Rabu memimpin kategorial para hari Selasa dohot lansia dohami muli ati ma buido pa di palapalaan ulir paniba songon natarida dison muli ati malituhan ikon pinahid do rupaniba mar lipstick dohot kon minardo pardo paniba asa karuas na nilehon ni dibatay boy semangat unang niyan libuto marsahit iba nang petutudo iba marsahit ati alay semangat mahita damang dainang ahape na taadupi dibata si pargoko dileho do tuhita ganup na masa suman tu tolap ni gogota dibata para sinirohay mga lehon dihita asinirohan bas maruhat ta daulahon ma kupar tulong manirohana boy do makubasi iba boy do ba tinggan mangulahon-ulahon niba danganong natading on makluarga na nilehon ni dibata buru nami sada marguar grasya na uli jala pendukung na setia suami amang pardidi na nilehon ni dibata pendamping yang disediakan Tuhan tung macai berjiwa mulia tema di Tuhan sanguni masaotik sian cerita nami mula dong aka komentar manang pertanyaan buido di kolom komentar di komentari like damang dainang sutung lupa hamu menekan subscribe angya ko kamu hami emang ina saboy mangula di bagas suroy nang pe sebagai pasien cuci darah kami alay totong do kami semangat patuduhon di bata marhuaso gajang mau murta sehat-sehat kita salutna Tuhan memberkati tekan tombol subscribe asa lamtu ulina video nami gabi penyemangat hita salhutna mulai ate di Tuhan mulai ate nang dihamu salhutna horas